Hai guys, welcome back on my YouTube channel. Sekarang aku mau buat My Little Pony Squishy Tag kredit sama Kawaii Dolphin. Dan maaf banget karena aku jarang nonton My Little Pony, aku lupa nama-namanya mereka. So let's just get started the video. Untuk warna pertama itu aku lupa di namanya siapa ini. Tapi yang berdasarkan sama ini yang pertama, aku mulainya yang dari sini nih. Nih. Kayak ini dia tokonya. Aku lupa namanya siapa, tapi menurut aku itu warnanya orange kecoklat-coklatan. Aku ada ini. Sebenarnya ini kayak ada itunya, ada warna coklat sama putih, tapi nggak apa-apa. Ini coklat. Next itu warna kuning. Ini warna kuning lagi. Rainbow Dash. Aku punya Rainbow Dash warna biru, ada ini. Nah, untuk warna ungu yang di sebelahnya Rainbow Dash, maaf agak lightingnya jelek. Sebenarnya karakter My Little Pony itu banyak ya. Tapi aku ada 6 aja karena itu karakter-karakter yang paling sering ada di episode-episode yang mereka, kalau nggak salah. Ini warna ungu keras banget. Selanjutnya itu Pinkie Pie, punya. Aku itu sebenarnya punya banyak warna pink, tapi aku pilih 2. Oh, ada ini medium emoticon band yang warna pink, smile, sama ada ini mini donut yang heart banget. Ini heart banget, bukan heart banget. Next itu warna kuning. Yang mana sih ini? Kok nggak salah sih? Ya, ini warna kuning. Aku pakai warna yang sama Doraemon Squishy Tag yang punya aku itu. Bisa cek habis nonton video ini ya. Karena ini bahannya warna kuning. Yang terakhir itu warnanya putih. Nih, putih. Aku ada yang pertama itu ada ini karena banyak putihnya dan ada ungunya. Karena dia itu juga ada warna ungunya. Jadinya aku pilih juga. Ada warna ungunya nggak sih? Sebentar ya. Kayaknya sih nggak ada, aku lupa. Ya, ada warna ungunya, rambutnya warna ungu. Sama ada KSI penguin. Aku nggak mau buka, soalnya mama tuh bilang jangan dibuka. Soalnya ini tuh takutnya packagingnya itu rusak. So, thank you for watching this video. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Jangan lupa, kalau kalian yang mau buat Squishy Tag ini, jangan lupa kredit ke Kawaii Dolphin. Kayaknya sih Kawaii Dolphin yang buat. Jadi kalau yang mau buat Squishy Tag ini bisa lihat di Google foto-foto mereka. Kalau Daxo nggak usah. Ini lumayan banyak sih fotonya. Karakter yang paling aku suka tuh di sini. Maaf goyang-goyang. Aku suka yang warna ungu itu loh. Sama biru sama si ini pojok ini. Karena mereka itu warna. Aku suka yang warna putih, pink, biru, sama ungu karena mereka itu cantik banget sama kayak lucu aja gitu dia. Apalagi warna putih selalu smile, menurut aku smile terus. Pinkie Pie ceria. Aku nggak tahu semua artinya sih, tapi aku tahu arti dari My Little Pony. Tapi nggak tahu yang putih sama yang kuning karena mereka tuh jarang muncul. Kalau Pinkie Pie artinya ceria, kalau tuh kayak putri-putri gitu. Kalau Rainbow Dash pelangi, apple yang ini tuh yang apple ini tuh yang
ini apple. Ini aku nggak tahu mereka berdua itu apa, tapi ada dua yang punya kayak itunya poni. Ini sama yang ini. So maaf banget videonya kelamaan, tapi kalian suka kan videonya? Maaf banget, aku kayak jarang upload video juga di YouTube. Aku udah ngomong di Doraemon Squishy Tech, jangan lupa cek videonya ya. Bye.